أبيه عن جده رضي الله عنه أنه سمع عمرو بن شعيب, пайхаммардан, аталарындан айта туруп, пайхаммардан эшитген. Айта туруп: «أخبركم بأحبكم إلي». Къарайгъыз, пайхаммарны гьар гезик айтагъан затлары бир башгъача геле. Гьа, мен сизге хабар берейим. Бир-бир адамлар бар чы. Къара, пайхаммар оьзю айта тура. Я, бирев де сорамай эди, бир зат да айтмадым деп, насигьат этмекден де ёкъ. Мавлетге гире алим адам, бир зат да сёйлемей. Жагьил адам йимик чыгъып гете. Оьлюге бара, бир зат. Шу динни яймакъ деген зат, шу, нечик айта, ичинде ёкъ хасият. Нече охуса да, Аллагь учун сююп, олар шолар пайхаммарны гьадисин етишейим. Магъа берген, нечик бола? Бай адамны къызгъанчы болагъанда, алимни де бир къызгъанчы бола. Только магъа, магъа. Я, сен, Аллагь берген сагъа. Чыгъар, илмуну закаты яймакъ, малны закаты садагъа этмек. О саялы пайхаммар айта тура, къара, оьзю айта. Мен сизге хабар берейим. Лап къайсыгъызны кёп сюемен деген. Гьали бары да къаражакъ, гьа, оьзюн айтамы экен, оьзю айтамы экен деп. Не деп айтып къойгъан? «وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة». Мен сизге хабар берейим. Къайсыгъыз лап ювукъ болажакъсыз магъа къыямат гюн. فسكت القوم, барысы да индемей токътагъан. فأعادها مرتين أو ثلاثا. Эки керен пайхаммар айтды, уьч керен айтды. Мен сизге хабар берейим. Хабар беремен деди. قال القوم, о заман къавум айтды: «نعم يا رسول الله», — деди. Гёресен, бу ерде пайхаммар, олар оьзлер авзуланмай туруп, олар, гьар бир-бир адам бар, булар башласа токътама да билмейген. Адам бир гьадисни айтдынг, къара, адамлар тынглаймы? Эдепли халкъмы? Олар сен айтагъан гьадисни вар деп сёйлеп турамы о ерде? О эдеп этмей гьадисге олар. Олагъа ондан, гьадисден баракат болмай, олагъа къутсузлукъ болажакъ. Сен къара, сёйле, къара. Пайхаммар эки керен, уьч керен айтды. Неге арив затны айта тура? Лап ювукъ адам пайхаммаргъа, о бош зат тюгюл чю. Лап арив затны айтма сюемен. Лап ювукъ затны. И къарай, оланы бармы сююв? О заман бар, я Расулаллагь, айт деген заманда, «أحسنكم خلقا» деп айтып къойду. Арив къылыгъыгъыз барыгъыз, лап арив къылыгъыгъыз барыгъыз. Магъа пайхаммар лап кёп де сюе, лап да пайхаммаргъа ювукъ да дюр. Дагъы уллу даража болуп боламы? Лап ювукъ да болса, пайхаммар лап да кёп сюйсе. Пайхаммар сюйген адам, Аллагь сюйген адам, шексиз, шексиз. Бириси айта, мени муталимлеримден, мен огъар айтдым: «Охуп турасан мунда, нече бола бу гьадислер гелип охуп турагъан? Барамысан межитге, авул межитге бараман? Шонда гьадислер айтамысан?» «Айтмайман, магъа бирев де айтмай, айтдырып да айтмай», — деди. Мен айтдым: «Олар, сен олагъа сора», — дедим. «Олар шулай гьадислер айтма сюемен, сюемисиз деп айт», — дедим. Олар айтды, нече де сюебиз, айт деп айтды, дей. Мен шулай битди, сёз шулай битди. Сонг бугъар арадан заман гетип сорайман бугъар. Дагъы айтдынгмы дагъы деймен, айтдым дей. Нечик этдинг деймен, шолагъа айтма да айтдым дей. Олар сюебиз деп айтды олар дей. Сонг дей мен алып барып, шоланы межитини мигьрабына шо гьадислер охуйгъан китабымны салдым дей, шулай деп. Шолар герти сюеми, сюймейми деп къарагъан эдим дей. Дагъы да оьзлер айтамы экен деп. Артда олар магъа ёлукъгъанда айтды дей. Я, гелемен деп де айтып, китабынгны да салып гетгенсен, оьзюнг ёкъсан деп айтды дей. О заман англадым дей, таза гертиден де сюе бугъай шулар деп. Шолагъа гьадислер охудум. Шолай адамланы терге къара. Терге къара. Масала, гьали шунда бизде айтар, гьа, ярым сагьатдан къояйыкъмы деди гетген мажлисде. Балики, ялкъадыр адамлар, мен билмеймен чи. Муна айтды, сёйледи гьариси, яссы намаз болгъунча гелген сонг юрютейик деди. О саялы бизинки сугьбатыбыз 1 сагьатгъа ювукъ геле. Гелеген адам Аллагь учун ният этип, мен шу маркачаны да, яссы намазны да арасын Аллагь учун ибадат булан оьтгерермен деп. Ону гьакъында мен сизге бир зат айтайым. Валлагьи, кёп уллу валилерден эшитгенмен шону, олар айтагъан зат. Маркачаны да, яссы намазны да арасын деп айта, бек ибадат булан оьтгере болгъан деп айта Аллагьны лап уллу валилери. Неге? Эки намазны арасы бек ювукъ деп айта. Кёп адам шо аралыкъда дюнья булан машгъул бола деп айта. Шо адам, кёп адам бар, дюнья булан машгъул вакътиде сен ибадат булан къурсанг, шончакъы да зувабы уллу бола дей. Адамлар бархакъ айрылгъан вакътиси. И о валилерден бириси айтды онда, китабына язгъан. Атасына гелип, уланы бир заралын айтгъан. Шулай бизнесимде шулай зарал болуп къалды деген. Атасы межитде олтургъан болгъан. Уланына айтгъан, я, йыгъылма гир деген. Дагъы вакъти ёкъ эдими сагъа шо затны маркачаны да, яссы намазны да арасында айтмасанг деген. Дюньяны затын сёйлеме сюймей болгъан маркачаны вакътисинде. Магъа, деген, бир йыл гёзюме гёрюнмей тур, деген. Уланы шу башгъа ерге йиберип, шу тарбия болсун, оьзлер тутгъан ёлну уланы да тутсун деп, шу уллу устазлар маркачанда яссы намазны да арасын ибадатны оьтгерип уьйренсин деп, бир йыл уланын йиберип къойгъан, гёз алдыма гёрюнме деген. Биз олай болуп да болмайбыз. Олай гючюбюз де чатмай. Нечик де шу жума гече, тангала жума гюн, шу сыйлы гечени сама уьйренсек, иншааллагь, аста-астаракъ. Къалгъан вакъти сугьбатда болмасакъ да, билежекбиз маркачанда яссы намазны вакътиси, къысгъа вакъти, шону сыйламагъа, иншааллагь.